Bueno, mis amigos de Yo Pesco Colombia, mire esta belleza aquí con su salecita, bien rico, bien sabroso. Lo que hay acá ahí hay una cola de pescado, hay cabecitas de pescado y mire esta belleza. Vean esa hoguera. Entonces vamos a cenar de lo lindo hoy. Esto lo logramos sacar hoy, el día de hoy. Vamos a ver, se ve delicioso esas pirañas.